Dodapi vatvat kanu lili, kakanakan dolangen 幼兒園, doka 6月18號 na dangam yebnek dana u kakarudan muk mesa kakanakan ya dodapi vatvat kanan. U ka lili kakamu akayanam siram ye dakmeso mi pakmi mangayo sira u lili kakanakana. Ka pidana duk masa kayo nikun kayo da muk masa kakanakana yan. U mapakesam manguta sira su raunaan. Tanu katusan dana kman susia, akmi yu lam tadupung sayam, akmi yu pipipangainang, akmi so kapipakakat dana nuk masanga kakawakawan dana nuk masa kakanakan yam, mipakatkat dana dang masanga tupus dana nuk masa kakanakan, sitan dana nuk masanga parairujan. 我們也謝謝最青春美麗的友誼國小的校長頒發這個獎項。 U lili kia metde aya kakanakan dolangen em sia na kumaru sia dodapi vatvat kanan sia mia sia su cinyinun tatau dupung suan ta siram sia na macilputana sira ya do ini mana pa dapi pi tian dia nyira ya dodapi vatvat kan dolik vatvat kan dalik ya gakuan. Ya ru sia dang ukin ya panada nyimanga itu mita susangan. Amu kmana sanga fada nyira ya mek misu dapa cinanawan nyira ya kmana sanga fada ta dupung suan. Tawari mak misu pipapangayan nangam, ak misu mipipakatkatan nanuk masanga panaknak manuk masa kakanakan, pipakatkatan nanuk masanga kakawakawan dan. 哇，好帥哦！哇，成年了，成年了。 讓男生綁木材，女生綁姑婆芋，這兩個在男性跟女性都有特別的意義，也是一個成年的儀式。 Manyirang u panyising da simarausan, u kmana sanga fare ta dupung saya do kmi apan ta sia do pipiparakuan dan piparufuan dan mak masa kakanakan ayam. U kmi mangayu danga kanu kmi sumangu ta surang dang do yu walam tam tau dupung suam ni mak dek na uriak mai pacinawan dan mak masa metde ayan. Tau kmana sanga kmi yu walam ta dupung saya do da pacinawan mak masa lili kakanakan aya do dana karuan duk masanga da pacinawan yariam. Uk masanga pipipangayanang mak masu pipakatkatan nanuk masanga tupus dan kakanakan ayan dana matika na uk masanga fare dangam ya masasa re sirau kakanakanan. 畢業有沒有開心？ 有。 開心哦。開心。啊，你要讀哪裡的國小？ 蘭嶼。 Sira mangununung su ciri ciring tatau dodapi vatvat kan mak masa kakanakan aya do lik ya pangyangyanan nagak kuda nyirayan. Uk masanga dana karuan nyira pia tendi da nyira ya jimia urian. U mengakayam sira mangayu sira u mengakayan. Tau nak mak masanga miak misu da pacinawan nyira ya wak misu daka pidana duk masanga kayu-kayu dada yang ai duyan. U lik ya mapaksam sia manguta sira su raunan. Tau raunan aya mak deng uriak misu pasansanan da suk masanga kankananam iakan duk masanga pakatu danga pangayan su kankananam iakanan. Uk masanga ma damapan uk masa kakanakan aya ya dua kavarayam. Mak deng dang mak misu kapipiparaku da nanuk masanga kakawakawan da nyirem papianam pipakatkat nu tupus dan mak masa kakanakanan. Pagiatan piangi.